Msye, madanm, bonswar. I touzour en plezir pour retrouv zot pour nou progranm Lopinyon, en progranm kot tou le de semenn nou abord bann diferan size ki'n arive dan laktyalite, sa avek bann dimoun ordiner. Parey labitid, nou annan trwa size ki nou pou aborde tanto, e sa trwa size koumsa, e premye, lo propozisyon ki Msye Vis-Prezidan Ahmed Afif in fer pour ki eleksyon i fer le 27 Septanm 2025. Dezyenm size ki nou pou koz lo la, i lo 6 mwan, dan ankor de trwa zour, leksplozyon ki'n arive kot CCCL, san ki nou konnen ki'n arive. E trwazyenm size, i lo bann vol loto ki in arive tou resaman. E pour abord sa trwa size, nou annan nou trwa envite. Nou premye envite, se Msye Pierre Ghislain. Bonswar, Msye Ghislain. Bonswar. E nou dezyenm envite, se Msye Dean Padayachy. Bonswar. Bonswar, Msye Racine. E trwazyenm, se Msye Rolly Marengo. Bonswar, msye. Bonswar, Msye Marengo. Alor, ser telespektater, nou premye size ki nou pou koz lo la tanto, ben, se propozisyon ki Vis-Prezidan Ahmed Afif in fer pour ki eleksyon i fer egzakteman le 27 Septanm 2025, e sa en mwan, anviron en mwan avan ki manda Prezidan Ramkalawan i ekspire. Alor, dabor, pour konmanse, mon a demande ki Msye Ghislain, ki ou panse, Msye Ghislain? Nou en pti pe plis ki en an avan sa dat eleksyon. Eski byen nou konnen davans, kart i table, nou konnen koman keksoz pe ale? Mon krwar ki kart i table parey ou fek dir, me nou annan 17 mwan, 18 mwan pour bann parti politik byen organiz zot, prepar zot, e swazir zot bann kandida pour sak parwas. Mon pa dir distrik, mon touzour dir parwas. E osi pour bann nouvo parti ki pe antre, bann zenn parti ki ankor nouvo lo lasenn, zot annan ankor plis letan pour organiz zot e pour rod bann kandida pour sak parwas kot zot le mete, kot zot le debout. Mon krwar i annan en gran gap, parski zot pa kapab dir demen nou pa'n ganny ase letan pour fer nou kanpanny, ki manifesto zot annan, ki lo plato zot anmennen pour Seselwa, ki zot pou kapab ofer tou bann voter Seselwa. La mon krwar i annan en gran gap pour prepar zot. OK. Msye Padayachy? Mwan osi mon panse ki i byen dan en kote, akoz pa zis pour bann nouvo parti ki pe monte, me osi pour bann zenn voter ki first time voters ki bezwen al anrezistre boner. OK. Ou konnen lepase ti annan bann pti problenm, ler zot anonse, i annan sa 3 mwan, swa 2 mwan devan zot, zot pa ganny sa letan pour zot al anrezistre zot vot. So, i byen dan en kote, zot annan sa swa sa voyaz, akoz mon war plizyer nouvo parti pe monte, it's very good for democracy. So, mwan mon welcome sa letan ki zot in donnen pour preparasyon sa eleksyon byen. Dakor. Msye Marengo, ou, koman ou war sa desizyon? E vreman fer kantite, i enteresan pour konnen eleksyon sitan boner koumsa. Mon krwar premye fwa osi arive ki ou'n ganny en dat eleksyon ki vreman boner. Menm pour bann voter, pour bann kandidatir, e menm bann dimoun ki pe al pran par dan eleksyon, vedir zot in konn zot dat, i enteresan, zis apre nou pe trakase, si ler in ganny sa dat eleksyon, si demen lot parti vin o pouvwar, si pa pou al sanz sa dat, mon pa konnen. Akoz sak parti, sakenn i annan son moto, en. Wi. Zot ganny drwa sanz sa dat, zot ganny konstitisyon byen, zot kapab sanz sa dat. Bon, mon satisfe ozordi. Ou nou pou kapab konnen dat eleksyon, i vreman enteresan, kantite, i vreman bon. Sa mon dakor avek. Me Msye Ghislain, be eski nou bezwen amann konstitisyon? Konmsi sa keksoz lour, koumsa amann sa konstitisyon pour met sa dat le 27 Septanm? Ou konnen, mwan, mon en konservater, mon pa tro kontan ler zwe konstitisyon, toultan amann konstitisyon, ki donn en move lenfliyans parler dan lasosyete, OK? Me selman, dat in ganny anonse, i napa nanryen mal avek sa. Ou pa war neseserman amann konstitisyon pour sa dat. Ou pa konnen dan 10 an, 30 an, 20 an, eski toultan pou sanz konstitisyon? Me osi, mon le fer sorti en pwen. Pa akoz in anons sa dat, en parti politik, dizon sa parti ki la o pouvwar konmela, i kapab osi call early election si i anvi. Si i santi petet son popilarite i monte ouswa i pe tro desann. Ou kapab call early election. Get Langleter, Sunak i pou fer eleksyon la le 4 Zilyet. Wi. Ki napa menm ase letan, en gran pei Langleter pou prepar tou sa bann milyon dimoun. Nou, nou'n ganny 17 a 18 mwan pour prepar nou tou sa letan, sirtou bann zenn parti ki pe monte politik. Alor, mon pa war li, si de kote Lasanble zot dakor, zot ganny sa consensus. Alor, pourkwa zwe ek sa Konstitisyon? Selman, si mon konpran byen ki Vis Prezidan in dir, si ou call early election, ou kapab pa prezant ou lekor konmsi konman kandida. Ou pou napa drwa, konmsi pou zwe ek sa bann keksoz. Non, me si ou gete, si en gouvernman i call early election, libreman, si ou pe viv dan en sosyete demokratik, i annan drwa debout pour war si i pou gannyen, wi ou non. Ou war, parey Msye Cameron dan Langleter, ler i ti dir akoz Brexit, i ti fer sa eleksyon byen boner, an krwar, i en risk an danze, i en move game, i ti krwar ki vreman i a sorti venker, finalman, ti en katastrof pour li. Ou war, sa i a la balans, en. Msye Padayachy, eski, konmsi ou konpran son rasyonnel, akoz wi, dan manifesto LDS, in mete, i pou fikse en dat. Me i bezwen en rasyonnel ki dir ou, la nou pe met li le 27 Septanm, ki pou reste le 27 Septanm, akoz i pa sezon lapli, ou i annan tel moman, ou i annan tel isi laba. Akoz sa, ou panse ou? Mwan, mon krwar, pour zot, pour bann parti politik, i annan en serten drwa lo konsernan dat eleksyon. Me plis drwa i tonm lo Electoral Commission. Electoral Commission ki sipoze asize, analize ki dat ki zot kapab fer eleksyon. Se sa ki annan Electoral Commission ki oversee the whole process of election. So, menm Vis Prezidan in anonse, e zot annan letan pour zot analize, pour fer sir ki si sanmenm sa dat, zot pou konfirm eleksyon, ouswa i pou annan okenn sanzman ladan. E apre osi, lezislatir osi, i annan son letan pour li kapab diskit lo la. So, mon krwar, i kapab i annan sanzman, menm si zot in anonse, e Electoral Commission i annan drwa pour met li en pti pe pli avan, ouswa apre, sa i depan lo Electoral Commission. Akoz in case of okenn dezas, zot pou bezwen sanz dat. Si sa dat i pa apropriye pour tou sa bann pep desann pour zot vin vote, zot pou bezwen sanze. Wi, so sa i tonm lo Electoral Commission themselves. Wi, petet se pour sa ki annan sa fleksibilite pour donn sa avek Komisyon Elektoral pour fikse en dat, akoz ka ou i ariv okenn problenm. Akoz ler i vin dan lalwa spesifik, i vin problematik si i ariv okenn problenm. Egzakteman. Akoz i annan international agencies osi involved ladan. Pa zis Electoral Commission, Electoral Commission bezwen inform international agencies konmkwa nou pe al fer eleksyon tel dat, zot bezwen vin oversee zot osi. Msye Marigo, eski lefet petet ki, ben, prezan se pa Komisyon Eleksyon ki pou anons dat, eski zot pou perdi en pti pe konmsi zot pouvwar, petet kredibilite, konman, pa kredibilite, me zot pouvwar, Komisyon Eleksyon? Well, be ler, par egzanp, parey, dizon par egzanp, parey ki en parti politik, vedir en gouvernman e en parti politik an menm tan, in anons en dat. Aprezan, si aprezan in anons sa dat, se pa kwa, in met sa dat la. Aprezan, si aprezan, kot i konsern vote laba, i pou sanz sa dat. Vedir aprezan la, sa, Non, i pa pou kapab sanz sa dat, akoz si dan Konstitisyon in fini set sa dat, i bezwen zis retourn dan Lasanble pour al amann sa dat. E amann sa dat dan Konstitisyon, be, kot i konsern elektoral, pa pou kapab sanz sa dat, akoz sanz sa dat vedir sa gouvernman pou enferyer. I annan en pe lanmen Komisyon. Gouvernman pou enferyer. Fodre, definitivman, i pou met dan, i bezwen anmenn kot i konsern Lasanble pour soz lo la, pour met sa dat vin ofisyel, akoz si i anmenn laba, sa gouvernman pou enferyer, si i al sanze la. Msye Ghislain, be, o ka ou i ariv en dezyenm tour, OK? Eski sa dat i sifizan si i annan en dezyenm tour, ou panse ou? Pour le moman, sa dat i sifizan parski ni biro elektoral, ni sa bann parti politik pa pou konnen si pou annan en dezyenm tour, amwen zour i depouy bann vot. Si prezan depouy bann vot, ki zot pa'n ganny ase poursantaz sa de gran parti ek bann ki vin deryer, la i a bezwen en dezyenm tour, parey ou fek dir, e en lot dat. Mon panse ki biro elektoral li menm, prezan, i a bezwen nonm en dat, konbyen zour pour fer sa dezyenm tour. Wi. E sa i apele demokrasi. Petet dan 26, akoz la, konmela, biro elektoral pa pou kapab dir en dat dezyenm tour, akoz nou pa konnen ki rezilta dan bwat pou annan. Be se sa. Eski alor, i ti devret dir, premye tour le 27 Septanm, e eleksyon petet la, e dezyenm tour de semenn apre, mon, petet de semenn i tro pre. Petet osi ti kapab dir, si an ka ki arive, petet Vis Prezidan pa'n pans lo la, si an ka ki annan en dezyenm tour, alor petet apre 4 semenn nou fer eleksyon deswit, pour sa dezyenm tour, pour war lekel venker. Wi. Me, Msye Pillay, eski ti devret anons egzakt premye ek dezyenm tour? Akoz Konstitisyon, pour eleksyon, normalman, i annan de tour ki sipoze ganny fer. E sa provizyon i bezwen ganny fer, i dir, vwala, dezyenm tour, tel dat. Mon krwar sa dat ki'n donn nou la, i annan ase letan soufizan, akoz dernyen fwa i ti Oktob, right? Wi. Eleksyon. Alor, si sa voyaz, nou fer li Septanm, nou ankor annan 2 mwan devan nou. Non, non, i zis en mwan. Non, I mean, Septanm, Oktob, yeah, zis en mwan devan nou. So, nou annan ase letan pour nou kapab reprepare pour next election. Savedir, dan en mwan, Electoral Commission, si an ka i pou bezwen fer en next election, i pou bezwen prepar son ballot paper, i bezwen prepar son menm keksoz ki'n fer pour sa premye eleksyon. Wi. So, mon krwar i annan ase letan pour li fer sa. Me si nou fer en amannman konstitisyonnel, eski nou bezwen met sa de dat ladan ou nou les zis sa Septanm? Non, non, pa pou posib pour zot kapab fer sa. Akoz sa dat normalman pa pou kapab fer amannman lo Konstitisyon. Akoz i pou annan sanzman, toultan i pou annan sanzman dat. Akoz parey mon'n dir taler, i kapab i annan en dezas, zot pou bezwen fer en lot dat sa eleksyon. Alors, i pou bezwen kit li konman anba kontrol Electoral Commission. No later, pa plis ki 2 ou 3 semenn apre premye tour. Yes, sa i posib. 3 semenn, ase letan pour zot prepare. OK, Msye Marengo, ki ou panse lo la ou? Ler ou eleksyon in vini, ou perdi, eski i byen ou annan en tranzisyon en mwan, oubyen ou bezwen kit lakle, kit biro son landmen, akoz ou'n perdi, ou ale? Mon krwar i bezwen en tranzisyon pli serye. En tranzisyon. En tranzisyon pli serye, en tranzisyon pli serye, i pli efikas, en tranzisyon, me selman en tranzisyon ki pa tarde, ki fer li vit. En mwan i tro, i tro. En mwan, donk, i tro bokou. Savedir, en semenn ou fini remet papye dapre. En semenn ou fini, so, akoz ou perdi, ou perdi. E si ou'n gannyen, ou'n gannyen. OK. Konpran koman? OK. Msye Ghislain, ki mannyer ou krwar petet? Mwan, mon panse si en kandida, en parti politik in perdi, at least, menm en semenn ou de semenn, ou fer ou tranzisyon, ou rann pouvwar sa lot dimoun ki'n ganny elekte, amikalman, poliman, en pe parey ant Danny Faure avek Wavel. Wi, ti fer Lendi sa, en? Wi, ti fer sa vit dan en fason tre kalm, tre dous, ou pa'n tann en mous vole, ni en koudpwen leve, nanryen. Alor, koumsa, nou met swiv sa model petet ant sa de lider. Ler Msye Faure ti ale, mon dir li, mon per, mon per, in vini, in pran son lakle, e prezan petet mon pa konnen pli tar ki pou deroule. Se mon le fer sorti en pwen lo fikse sa dat, si annan en dezyenm tour. I kapab osi, letan in ariv pour dezyenm tour, si annan en fleo, par egzanp, ti ganny COVID, dizon en lot problenm i arive. Alor, petet i byen sa dat pa'n ganny fikse pour dezyenm tour, si pou annan en gap in between, ki bezwen pa kapab fer deswit sa dezyenm tour, si en fleo i vini. Sa i vin parey pour premye tour, si ou fikse le 27. Wi, i vin parey pour premye tour. Msye Padayachy, konbyen letan ou krwar, akoz, bon, Vis Prezidan, li, in dir, i fodre, in panse, dan son lozik, en mwan tranzisyon, letan ou pe sorti, ou pe remet file. Eski dan nou konteks Sesel, en mwan i tenab ou en semenn parey petet? Mwan, mon krwar petet en semenn tro pti gin. Petet en mwan en pe tro bokou. Alors, at least de semenn ti ava pli meyer pour zot met keksoz an ord avan zot bouze, zot pran zot personal documents, ouswa okenn keksoz ki zot ti pe servi avan, i bezwen la. 15 days, i fair enough pour zot kapab bouze pour les en lot, Ou panse de semenn, ou koup li lanmwatye, wi? Lanmwatye, yes. OK. Yeah, yeah. OK. Msye Marengo, Seselwa ki pe reste aletranze, eski zot devret vote, pa vote? Ki ou lopinyon lo la ou? Well, pour mwan, mon en pti pe kredi lo la, en. Parey si ou en Seselwa, ou ne Sesel, ou ne Sesel ou aletranze, vote ou kapab vote. Me selman pour mwan, i en pti pe malere. Kote ki malere, la ou pe vot dan de pei. Eski ou Seselwa menm? Si ou pa pe vote an Angleter, i normal pour ou vote, ou adres isi Sesel, ou Seselwa, ou ne Sesel, ou paspor Seselwa, se pa ou idantite Sesel, me selman ou pa entitled konman en voter Langleter. Akoz ou pe, se pa dir Langleter nenport ki pei. Sa i vedir ou devret annan zis en sel nasyonalite. Me non, me ou pa kapab vot dan de landrwa. Me la ou pe vot dan de landrwa, eski i fer sa? I pa fer. Selman, anyway, si ou apel en Seselwa, ou pe viv Langleter, ou pa'n anrezistre konman en voter Langleter, ou kapab vot Sesel. Msye Ghislain, dimoun ki reste deor, eski zot devret vote? Mon pwennvi personnel pour mwan, pa pour SBC, petet zot pa'n depouy li byen avek bokou leksplikasyon. Si en Seselwa pe viv dan en pei etranze, 30 an, 40 an, 25 an, dan sa ka la, mon totalman kont ki i pa pou kapab ganny drwa vote, menm si i en Seselwa. Ou pa kapab reste Lostrali en bon pe lannen, ou pe vot pour Australian Prime Minister, menmtan pour vot pour isi. Mon annan mwan en neve ki ti ale mwan. Mon ti annan 7 an. Eski i pou kapab vote, ki zanmen in vin marye tou sa letan? Me sa ki zot pa'n fer kler isi dan leksplikasyon, si ou'n al Kors pour 7 mwan, 1 an, ou en Seselwa, ou pa pe reste Langleter, ou Labelzik, ou Laolann, ou'n al zis Kors, konman en ners, en dokter. Mon anvi vote. Alor petet la par zot lanbasad, mon a vote, mon pe tourn Mahé, mon reste Mahé. Petet dan sa ka la, ou donn zot sa drwa vote. Me dimoun ki pe viv Langleter, 30 an, 15 an, ou vot pour Sunak, ou pou vot pour isi osi. Ou pa konn nou soufrans nou Mahé, e nou pa ganny drwa vot pour Sunak letan nou isi nou. Selman li pou vot pour de. I pa tro lozik sa. En dimoun ki'n reste deor tou sa letan, i pa'n konnen ki mannyer leta nou pei i ete. Petet i war dan son news ouswa dan YouTube ki sa ki pe pase an zeneral, but pour li kapab viv la, pour li konnen egzakteman ki pe pase, ki sa depreciation of money value, ouswa ki mannyer nou local consumption i ete, lot, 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 i pou bezwen reste la pour li konnen. Alor, mon krwar petet si sa dimoun ki'n reste deor pandan bokou letan, zot bezwen at least i annan 2 an Sesel pour zot kapab vote. OK. At least vini reste la, gete ki mannyer sitiasyon i ete pour pandan 2 an. Lalwa i donn li 3 mwan. La, aktyelman i donn li 3 mwan. 3 mwan, en pti pe tro pti gin pour li kapab konpran egzakteman ki sa sitiasyon leta. Msye Marago, eski nou fer referandom konmsi nou keksoz koumsa? Well, en referandom ti ava enteresan petet fer. Me selman, par egzanp, parey, en referandom, mon krwar pour dir i enteresan pour fer sa, i enteresan pour fer. Me selman, mon parey, mon kestyon ki mon trakase, akoz ler ou nonm en dimoun pe vot Sesel, i normal ki ou pa'n travay, ou pa'n reste dan sa pei, aprezan ou desann, parey mon tann frer fek koze la, in dir konmkwa ki ou en 2 an isi. Ozordi, i annan keksoz ki i en pe trakasan Sesel, ler ou get bann etranze ki'n viv aletranze, ki pa'n kontribye dan travay pour pey pension fund, ni sekirite, okenn nanryen. I viv en ta letan deor, i pa kontribye nanryen li. Ler i desann, i konmans konmsi, in konmans fatige ek lavi laba dan Lerop, laba kote lafreser. In konmans, konman i desann, i reste 2 an isi. Ou pe travay, ou ganny 40 an depi ler ou pe travay, ou pa ganny pansyon ou. Li ganny son sekirite, i ganny son lot larzan ankor laba. Se mwan, mon krwar i bezwen reste 5 an avan i ganny son sekirite. Me 5 an, ben, ou'n travay 40 an, ou pankor ganny nanryen, ou ankor pe travay menm, ou'n travay menm, aprezan ou pankor ganny, li ganny 5 an isi asize, i ganny son pansyon aletranze, epi apre son 5 an, epi i ganny ankor son sekirite isi, i ganny de kalite larzan, ou pe fer, ou ganny 65 an, ben eski i fer? Dakor. Konpran? Bon, nou ganny gro soley isi, mon pe fer 65 an, pour li annan en pti pe la, en. En bonn propozisyon se ki nou retir iminite pour Prezidan de ki i sorti. Nou bezwen donn en pti iminite pour Prezidan, ou nou tir li deswit? Avan mon reponn sa kestyon, mon pou tourn lo en pwen, lo zafer paspor. Si zot annan drwa vote, sa bann ki deor, ki pe arive avek sa bann dimoun ki'n ganny en kantite paspor ilegal, bann etranze, menm bann ki pa'n vin Sesel, me i annan bann paspor ki ti ganny vann, mon krwar 20 000 dolar, se pa kwa. 20 000 dolar, wi. Sa en lot konsern ankor pour pei sa. Ou nonm referendum, mwan mon krwar si i annan en boul kristal transparan. Se sa gouvernman i serye avek son pep, parey toultan i dir, ti a bon referandonm ki tou konsyans Seselwa i kler, nou'n vote si wi, si non lo sa size. Limidite pour en prezidan. Ou konnen, mwan toultan mwan en fanatik ekstremis dan lapolitik, endepandan mwan menm. Mwan mon krwar, si ti annan lalwa, de konman ler i ankor o pouvwar, ki ou war i pe fer mal sa prezidan, pour kapab tir li, pour soumet li an kour. Si i fer mal, ou konpran, ler i pa'n fer nanryen mal, i sorti, ale, ou les li trankil. Me ler ou war tro keksoz ki pase, ou bezwen esper ler prezidan i sorti pour ou kapab anmenn li an kour. Sa i met en gran retar, ou konpran? Petet konstitisyon fodre sanze, lalwa fodre sanze. Wi. Msye Padayachy? Yes, mwan mon krwar nou bezwen panse ki equal rights i egziste pour tou dimoun. Sa ki byen, i byen, sa ki mal, i mal. Nenport dimoun ki fer en lofans, i bezwen ganny anmennen devan lalwa. So, lalwa ki bezwen deal avek sa bann keksoz. E i pou annan serten privilege konman prezidan, me devan lalwa, i en normal person ki i devret ganny kestyonnen, ganny, Deswit apre ler i fini sorti. Yes, yes. OK. Msye Marago, ki mannyer ou pe war en pti pe landscape politik aktyelman, se bann parti politik, i annan pe monte, pe desann. Ki mannyer ou pe war en pe landscape politik ou? Wi, politik Sesel i bokou pli bon ki dan lepok one party state. Sa politik ki pe roule antyerman Sesel, i pli bon ki bon. Akoz mon pou dir sa, i pli bon ki bon? Akoz ozordi, ou ganny drwa koz lo en gouvernman, mannyer ou koz dan en fason, dir mwan ou koz dan en fason, pa vin destabiliz dimoun dan en fason. Me selman, premye fwa mon war dan en pei, depi ler mon pe viv Sesel, premye fwa mon war pour dir, ozordi dimoun i koz politik mannyer i ganny bezwen, napa personn ki vin, ki fer li perdi, ki aret li. Pour mwan, landscape politik ozordi, mon war li bon en kantite, me selman fodre ou konnen kwa ki ou pe dir. I annan parti ki ou pe sorti la en mwan, en an avan. I annan parti, i annan bann groupman, bann nouvo parti politik, koman ou pe war? Wi, nouvo parti pe sorti, kekfwa avek zot gannyen, be i annan ki pe antre. Pour mwan, mon war landscape politik, mon war li bon, premye pei, mon war dan Lafrik politik, i vreman enteresan. Dan ankor enn de zour, nou pral ariv 6 mwan depi ki sa leksplozyon in arive kot CCCL, e Prezidan, donk, in dir ki pou napa, sa rapor pa pou ganny mete piblik, e sa rapor ki lapolis pou fer, i pou al kot Attorney General, e ki zot, zot a deside ki mannyer keksoz pou ganny evolye. Msye Padayachy, 6 mwan apre sa leksplozyon, eski normal ki nou pa ni konnen kot sorti, kot nou pe ale? Eski normal sa? Sa pwen kote Cascade, sa ki'n arive, premyerman, nou pou bezwen dir mersi Bondye ki napa lanmor. Akoz en sitiasyon koumsa, si ti'n arive lizour, sa kantite dimoun ki ti pou perdi lavi, ou'n war sa bann feray ki'n anvole. Tou sa bann transpor ki'n pase la, zot in bezwen sanz tou le kat larou. Akoz mannyer sitiasyon i ti ete. Me sa, anyway, nou pa pe koz bokou lo la. But sa deranze ki'n deranze around the area, nou'n war lo televizyon, ziska airport, in touse. E sa ki'n arive, en danze ki nou pa'n zanmen ekspekte, zanmen deza arive Sesel. So, it's a very sensitive accident ki'n arive, ki nou bezwen handle sa avek en pli bon konsyans. Mwan, mon krwar, premyerman, nou bezwen, nou means nou tou, bezwen met nou dan zot soulye. Soulye zabitan ou gouvernman ki pe fer lanket? Soulye zabitan. Kontrer nou, gouvernman, ouswa pep, pep an zeneral, zot in pran par, zot in siport sa ki zot kapab. E gouvernman i annan pli gran rol pour siport son pep ki'n met zot la. Wi. Alors, sitiasyon la, apre sa 6 mwan, e mon krwar i ti kapab fer en pe pli meyer. Akoz, dan letan ki lensidan ti arive, Red Cross, piblik, lot, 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 DA Office, MNA, zot in fer zot mye. But mwan mon war i pa ase. i bezwen annan en kantite keksoz ki'n bezwen ganny fer. Akoz en dimoun ki'n perdi lakaz, kot ti abitye dormi, kot son zanfan ti abitye dormi, tousala i ti'n zis disparet. Wi. En zour, ler zot leve, zot in get zot lakour, kot son lakaz ti egziste, ti nepli annan en lakaz. So, mon krwar i frazil vreman, vreman bokou. Nou pou bezwen donn zot plis sipor ki nou kapab. Msye Marago, eski ou konpran, napa rapor, ou pa konnen lekel ki, pour le moman, ki responsab, pa responsab, eski ou konpran sa, ou? Wi, ler ou get sa sitiasyon li menm, tandis ki mon annan en serten respe, disiplin kont keksoz entern en pei. Ler mon get sa sitiasyon konmsi, parey ki mon tande, ler mon ekout bokou Lasanble, ler mon tann pe koz lo sa lensidan. Pour mwan konmsi, mon anvi ki sa liv i ganny fermen, enn fwa pour tou. Sa ki, se pa sa ki nou dir, se pa pe rod koupab, mon tann televizyon dir, pe rod en kamera, sorti se pa ki kote, nou al gete laba, ki kote, gete mannyer kamera i ete. Konmsi pour mwan, avek sa lespri Bondye ki mon annan, pour mwan, enn fwa pour tou, aret koz lo la, konmsi ler pour sa ki'n ganny afekte, gouvernman, vin onnet, ed zot, dan en fason ou en lot. I napa aret koz lo la sa, konmsi fer sa landrwa, si pou fonksyonn ankor, fonksyonn ankor, si pou ferm li net, ferm li net. Konmsi i napa aret koz lo li, si pou met bann feyaz lo li pou kasyet. I napa aret koz lo li, akoz i sitan konmsi en ler pour mwan. I fatige ler pe koz lo eksplozif, eksplozif. Menm si ou pa konnen ki'n arive, lekel ki responsab, nou ferm sa paz, nou vire. Wi, ler pou ferm sa paz, vire, konmsi annou rekonmans en nouvo sapit, akoz pour mwan, mon krwar in ler pour nou konmsi viv konman en Seselwa ki konpran, in ler pour ferm sa paz, aret koz lo sa eksplozif, akoz nou pou koz ziska amen sa, akoz. Dakor. In ler pour arete sa. Msye Ghislain, parey Msye Rolly dir, nou arete. Wi, mon respe sa msye ki'n dir, me lopinyon i varye. Mon kanmarad in dir, nou met nou dan sa soulye. Me sa bann dimoun Brillant, Petit Paris, Les Rochers, Talbot, Cascade, zot sa bann 400 dimoun ki'n tromatize. Parey in dir, lakaz, zour e lannmen in disparet konpletman, i annan bann bout ki reste, i annan pa'n tonm tou. Zot, zot le konnen ki'n arive. E mon problenm CCCL, i parey en gro lakord ki annan en gro ne dan milye. Sa sekre i dan sa ne. Enn, sa leksplozif, CCCL i fer vin li menm, i peye par son labank komersyal, i fer vin lo son non, i depoz kot li, nou pa konnen. Eski gouvernman ki fer vin eksplozif, peye par Labank Santral, i responsab gouvernman, e gardyen e veye par lapolis? Me si eksplozif ti pour CCCL, ki gouvernman, lapolis osi, lekel ki trap lakle sa kontener? Lekel ki delivre sa leksplozif? Dan lepase, si ou ti en miner, ou annan ou permi, ou al kord gard, ou dir mon fouy 12 trou, gard i donn ou leksplozif, 12 lanmes, i montre ou tou, en. Ou fer pete. Si 12 pa'n pete, 11, i bezwen met dan liv, enn pa'n pete, ou tourn santral, sa miner i tourn santral, e i siny son liv, i tourn dan lakour. Me si sa leksplozif, lekel ki'n peye par labank pour fer vini? Petet sa dimoun ki'n pey leksplozif, si CCCL, si gouvernman. Se sa ki sa Cascade pa ankor konnen. Zot pe rod laklerte pour war lekel ki responsab sa leksplozif la. Me ki nou fer? Nou, parey Msye Rolly in dir, nou arete aprezan, konmsi nou bouze, nou ferm sa liv, nou al delavan, ou? Non, non. Msye Racine, sa, lavi tou sa bann dimoun, Bondye ki'n sov zot. Akoz? Akoz nou tou nou kretyen la, mwan konman en kretyen, mon le koz en keksoz. Sa keksoz, nou bezwen konnen lekel ki responsab. Personn pa'n fer li arive avek son konsyans. In arive konman en aksidan. Parey Bob Marley in dir, "If I'm guilty, I will pay." So sa dimoun ki guilty, aksepte, vin devan, dir zot, be, ok, si sa keksoz in ariv kot nou, nou dakor pour nou repar tou sa bann lakaz, ouswa nou donn tel sonm pour sa bann dimoun kapab repar zot lakaz, ouswa zot rebouze dan en lot landrwa, et cetera, et cetera. Gouvernman dan son kote, li ava ed son pep parey li, i ti a kontan ede. E de lanmen bezwen met ansanm pour sa keksoz ganny resolve. Pour le moman, tou sa bann dimoun ki'n ganny tormante. Mon a dir en keksoz, sa zour, mwan mon annan NGO, so mwan osi mon al laba as a frontliner pour mwan ed en dimoun. Ler mon al laba, mon war sa soufrans ki dimoun, zanfan, ou get zot lo son figir, bann dimoun ki'n perdi lakaz, avek traka, sa ki pa'n ariv la, travay, la, debout, tou keksoz in perdi. En madanm, nou'n al tap son laport, i pa'n ouver li. I ti annan zis en madanm tousel andan. Son premye zour, i pa'n anvi ouver son laport. Son dezyenm zour, i pa'n anvi ouver son laport. Son trwazyenm zour, in ouver laport, in dir, lekel ki'n anvoy zot? Konmsi i dan en lot lemonn la li. Konmsi i ti krwar koudeta pe ganny fer, ouswa bonm pe ganny mete partou. Konmsi dan son lespri, akoz i annan 65 an. Li dan en lot lemonn, in war sa konman de zour i pa'n manz ditou. E sa premye bwat manze ki'n gannyen, i dir zot, thanks God zot in vini, or else i ti pou mor lafen andan la. I pa ti anvi ouver laport. So, i annan bokou keksoz koumsa ki'n arive sa de trwa zour, ziska ozordi dimoun pe soufer. Alors nou pou bezwen fer sir, vi ki lapolis pe fer son investigation, anket la, i pou bezwen fer sir sa dimoun ki ansarz sa biznes, i bezwen ariv ankour, ouswa i bezwen vin devan nou pep pour zot kapab kontribye towards the development of the people. Ou konnen, sa msye in fer sorti en pwen ki nou tou nou kretyen, ou dir. Amen. Sa mon dakor, mwan osi mon en kretyen. Mon per osi en kretyen. Me apre leksplozyon CCCL, Per Herman Cascade ti fer lanmes de senpati dan son legliz Saint André. Madanm Remy Nuit Coq ti fer enn osi, ti demann permisyon, ti gannyen. Katedral ti fer lanmes. Me sa ki nou pa'n war ditou, nou, si CCCL, son sef an tou, ouswa son sousef, ou trwazyenm sef, ti son devwar al Cascade dan District Council, dan biro brans, parey zot dir sa, dan en zour ki pe vini pour war sa bann dimoun. Sa ki Anse Mahé, popilasyon Mahé pa'n war ditou, konmsi al senpatiz ek zot, eksplike, sorry, in ariv sa aksidan, in kas la, nou pa'n war. Selman nou'n war tou dernyerman lo televizyon la, byen lontan pli tar, e menm gouvernman ti al, mon krwar, 4 semenn sela, i ti, ou 5, zot ti Cascade dan en gran miting ki ti tre byen. Me ou CCCL, oli ou tou sa letan, ki ou pa'n al dan distrik Cascade pour demann en leskiz, konmsi marye dimoun, konsol zot, nou pa'n vwar sa ditou. Petet son safety, non? Ma zis demann Msye Rolly. Wi. Eski ou panse ki en zour pou annan lazistis pour dimoun Cascade ek Ti Pare? Wi, lazistis i pou annan pour zot, akoz dimoun Cascade ki'n pas dan bann keksoz, zot sipoze ganny ede konpletman posib. Enn, i sipoze, konmsi i merit ganny ede konpletman posib. Me selman, mwan, tandis ki nou de koleg ki la in fek koz lo Bondye, lo kretyen, whatever. Me mwan, tandis mwan kretyen, mon krwar dan Bondye en kantite. Konmsi pour mwan, mon kontan en pei ki annan bokou lape, bokou, bokou lape, mon kontan viv koumsa mwan. Mon kontan menm parey, nou pou get government of Seychelles, whatever it is. Mon kontan ki annan lape kot gouvernman, annan lape kot dimoun, konmsi. Se pour sa rezon mon pou ensiste. E sa bann dimoun, se mon le konmsi ki mete, konmsi mete closure lo bann keksoz, konmsi, mon pou dir ankor enn fwa, mete closure lo bann zafer eksplozif, akoz pour mwan, ou konnen, mon anvi konmsi ki nou mars denavan avek lape konsernan, akoz ki arive. I ler pour nou konmsi mars devan, annou aret dir sa pour nou kapab konmsi met lape dan sa pti, pti pei ki apel Sesel avek sa sistenm eksplozif. Sa pour mwan. OK. Gerdine? Mon dakor avek frer, parey pour sa lape arive la, nou bezwen konn laverite. Koumsa sa dimoun, tou bann viktim, zot pardonn sa dimoun. Si sa dimoun i vin devan, aksepte, apre zot pey tou sa bann dimoun ki zot devret peye pour zot lakaz, pour zot aranz zot lakaz, i ti pou annan sa lape. Me ziska ler zot konnen ki'n arive, zis parey TRNUC, ziska ozordi, keksoz mannyer i ete, zot pa ankor ganny lape, zot. Zot konnen lekel ki'n fer sa, ki'n fer sa, me selman zot pa ankor ganny lape akoz zot napa en solisyon. E i egzakteman parey sa sitiasyon osi. Pep pe espere pour zot konnen ki'n arive egzakteman, ki zot in servi zot pti larzan pour zot kapab fer zot trwa. Ozordi zot in perdi tou. I annan ki'n perdi tou, i annan crack. Ziska ozordi, si Housing avek PMC, zot ti annan en insurance policy pour sak lakaz, petet zot ti kapab claim insurance, me ni insurance ti napa. Alors, ok, pour sa bann dimoun ki'n vin andan, kekfwa zot ti pou annan en insurance policy pour zot lekor. Si keksoz in tonm lo zot latet, i annan domaz, lot, lot, lot. Me selman pour sa bann lakaz, i enn par lao lot. PMC ti devret annan son insurance pour li kapab kouver sa zabitan ki reste la. I pou difisil pour fermen, parski zabitan laba, menm pep Mahé, i anvi konnen sa zour, si ti en aksidan natirel, en aksidan normal, ou pa kapab blanm personn, e si ti en aksidan ak teroris, si en dimoun ki'n al met keksoz, sa i en aksidan kriminel. Alor sa de pwen ki pa zis Anse Cascade, akoz Anse Cascade annan fanmir partou, Mahé, Praslin, Port Glaud, La Digue. Tou sa bann dimoun i anvi konnen osi ki ti arive sa zour. Eski nou bann zournalis petet plis lapres ekrit, nou fer ase petet pour al investigate, pour al rode ki pe pase, lo sa pour al fer en pti investigation dan kwen pour konnen ki pe arive? Mon pou dir petet zournalis pa fer ase. Sanmenm ki annan en leokri deor, zot pe demande en lanket endepandan. Parski lapolis santral, nou annan en problenm lo resours imen. Toulezour annan 15, 20 case CID, busy, busy. OK? Alor, i pa ganny letan pour fer sa bann lanket. E mon konpran ki Attorney General, son biro i deborde, lo biro, menm ziska ater, tro bokou travay pour li. Li osi i le pous devan petet. Ou konpran? Be si ti annan en lanket endepandan, sa ki mon war i mal, i ti ava al bokou pli vit, e vwala, Anse Cascade ti ava anpe, i ti a tir en gro presyon lo gouvernman. Mon pa ankor konpran akoz ki zot pa oule en lanket endepandan. Mwan osi mon panse ki i bezwen annan en special team. Parey deor bann la i dir ou FBI. Me konmela zot ti pou vin la, zot ti pou mark ater, zot ti pou met bann pti pwen 1, 2, 3, ou ti pou war sa FBI tou lazournen zot la. Me ozordi nou war en gard ki'n ariv sekirite, ki asize la, zis pe vey landrwa, se tou. Nou bezwen en special team, e nou bezwen en time schedule, pour nou kapab konnen ki zour ki nou kapab tann en pe keksoz ki pli meyer. Akoz i pa pou posib pour dimoun viv koumsa menm. Or else, lalwa li menm bezwen anvoy en summon pour sa bann dimoun ki ansarz sa landrwa, ki own sa landrwa, bezwen vin devan. Akoz, after all, nou, dimoun pa pou kapab esper, se pa konbyen letan pour CCCL ouver, akoz konstriksyon pe ganny afekte. Aksidan pe arive laba kot UCPS akoz sa bann pick-up ki'n park devan. E eski ti devret dir nou, par egzanp, petet mon pa konnen, si zot in fini interview responsab CCCL, konmsi? Mon krwar tousala i ankor, en sel parol ki nou tande se lapolis i ankor an investigation. Me mon pa konnen kantite letan zot bezwen pour investigation. Eski lapolis in vin devan pour dir kantite letan ki zot bezwen pour fer investigation? Be en keksoz koumsa, si ti dan lanmen FBI, pandan en mwan, ou ti'n fini konnen ki'n arive. Bann biznes pe esper lasirans pour ranbours zot sa ki zot in perdi. Me lasirans pe dir bezwen rapor lapolis. E eski nou vir an ron e ki sa bann dimoun pa kapab fer sa closure zot osi, akoz biznes, zot dan en sitiasyon en pe delika aktyelman? Mon demann mon lekor kestyon par ler sa landrwa pour CCCL. Dabor, CCCL mon krwar bezwen en lasirans li osi. Be alor, konmsi pour sa, mon pe rode akoz bann la pe pas martir pour ganny keksoz. Menm mon zanmi ki pe pas en pake martir, ki mon konn li tre byen, mon gran dalon. I pe pas en pake martir, menm montre mwan landrwa mannyer i ete, mannyer in arive. Pour mwan sa bann keksoz koumsa i mal menm li osi, i pa, konmsi i pa fair, pour mwan, bann la pa konnen ki bor pour taye pour li ale, konmsi zot pe ariv 1 an, 2 an, zot pa konn nanryen menm, konmsi sa i en keksoz konmsi ki pe fer lapenn en kantite, i fer lapenn en ta, kan ou pe sey konmsi fer bliye ki'n pase, be selman, forgive, wi, be selman sikatris i la, i pe kontinyen menm konmsi avek lasoufrans, sa bann keksoz la. Mon krwar dan kote sipor sa bann dimoun, gouvernman ti kapab fer serten bann keksoz parey zot ti fer reduction pour bann businessman. ki annan peyman pour fer pour zot landrwa ki Providence, pour 6 mwan, mon krwar. Wi, wi. So, menm fason, pep osi bezwen, bann viktim osi bezwen. Zot annan zot housing loan, annou fer desann zot housing loan to 50% down, akoz ozordi zot pe pey pour en lakaz ki annan crack. E zot menm zot, zot pa konnen konbyen zour sa crack pou egziste, kan sa crack pou vin pli gran, ouswa si pou afekte zot. Mwan prosen, lannen prosenn. Exactly. Sa crack pou kontinyen li, akoz vibrasyon i egziste. SIF osi ti kapab involve ladan akoz SIF i war an zeneral antye pour Sesel, but selman zot bezwen rod en fason pour zot antre akoz zot annan en fon ki kapab ganny met devan pour bann dimoun. Ser telespektater, aprezan nou pou bouz lo nou trwazyenm e dernyen size, e sa i konsern bann vol loto ki pe arive dan pei. E mon a koz en pe lo sa enn ki'n arive Beau Vallon, sa in ariv devan son propriyeter. E Msye Marengo, ki ou panse en tel sitiasyon? Wi, lo kestyon vol loto. Vol loto la, ou get li, i annan en gran posibilite pour kontinyen akoz lalwa pa ase for, akoz ler en loto in ganny vole, loto i kout 200 000 a 150 000 roupi, en loto ki'n ganny vole, mon mazinen, loto sa pri se pa 100 000, 100 e kek mil roupi. En dimoun i vol mon loto, i ale, i vol ou loto, i ale, i al kraze, se pa mwan kwa, se pa kwa, i vin karkas. Demen gard i rod li, tyonbo li, ki pou fer ek sa dimoun? Ou pa, li ki'n vole, laprev i annan, li ki'n pran, ou pou al anmenn li laba, ou pou kondann li, i pou al fer 8 mwan prizon, epi i sorti, i pas de trwa zour, i fer krwar in bliye, epi remazin ankor, pou al revol ankor. Be si, konman i ti'n vol sa loto, ou tyonbo li, ou ki'n vole, lot laba i esper li, vole ti pou arete. Be ou pa kapab vole keksoz koumsa. Lalwa ki pa bon, akoz ki arive? Dimoun i touy dimoun ozordi, i touy dimoun, lot vole, lot touy dimoun, i kondann, se pa, i lavi prizon, be lavi prizon pa war li sorti, en. Na, se sa ki lalwa i so, akoz ou touy dimoun, dimoun ki touy dimoun, se li. I ankor pe viv. Be alor, be pour ki rezon, be se dir, i monte ou touy dimoun dan prizon, ou ganny manze, ou get televizyon tou. Zot lev pwa dan prizon, zot vin gro, zot vin touy dimoun. Zot in vol keksoz, zot lev pwa, zot vin pli gro ki en dimoun ki deor. OK. Msye Ghislain, Msye Ghislain. Mwan, in sok mwan. Mon pa konnen sa dimoun ki'n vol sa loto. Mon sir in lekol, in ganny en bon ledikasyon. Pour pran en loto devan son met, menm in lite, son lebra ti andan, parey i dir. E in anmennen, sa pov madanm gard, kan in al kordgard, i ti tousel, nou'n konpran ki'n pase. Parey sa msye in dir, se ki lalwa parler. Nou pa la pour kritik lalwa, pour kritik bann ki ekri lalwa, OK? Lalwa i en pe tro mou. Nou bezwen en lalwa ki dir, nou bezwen en prizon ki pli dir ki ete konmela. Ki ler ou dan prizon, ler zolye i larg ou, dir ou anler, mon tann i poze serman, mon pa pou vin ankor, mon a refer, mon a retourn dan sosyete. Me ki mannyer mon'n war sa loto in ganny depouye, parey en karkas. E sa zonm i dir ou sa son lanmen drwat, son lanmen travay, alor petet anvoy li prizon, 18 mwan, se pa 8 mwan, i pa fer sans. Se ler a ziz li, demann li son bank statement, si ou annan en bon larzan dan ou kont. Ou pran sa larzan, ou rann sa msye valer son loto. Ou donn li en pinisyon ankor lo la. En bon penalti pour li peye petet. Me lontan ou ti al Case Rose, prizon konmela ou pe al lekol. Dan tou distrik ti annan lekol, OK? Ou la ou al prizon, ou annan internet, ou kapab fer ou leson, ou kapab pran liv ou lir. Dir mwan, ler ou'n ganny 40 an, 50 an, la ou pou al lekol? Kan ler ou ti annan 15 an, 16 an, dan tou distrik annan lekol? Mwan, mon pa pe kritik personn. Me mon vwar ki prizon, lalwa, ziz i annan en dosye ki servi pour kondann ou li. Petet i anvi met plis. Mwan, mon ti byen ki en ziz i dir mwan, mon annan serten dimoun, mon fatige war devan mon lakour. I al prizon, i sorti, i mont, senk, sis fwa i monte, konmsi i pe al lotel. Be ziz anvi met plis lo, i pa kapab, i annan son dosye ki servi. Wi. Me, epi osi, pardon, plis prizonnyen dan prizon. Taxpayer pe pey manze pour zot. Wi. Dinen, dezennen, dite, tou keksoz, en. Wi, wi, non, par egzanp, si en dimoun i fer en lofans, i kondann en petet 3 an. I fer en dezyenm lofans, i pou mont apepre 8 an, 10 an. Wi. E si ou fer trwazyenm lofans, mon krwar ou pou pran en 15 an, etsetera. Savedir, pour premye, i donn ou en pti sans, dezyenm, E trwazyenm non. Me vwala, sa pti sans ki nou gannyen, nou pa le sanz nou konportman, nou pa le refer nou vin en bon dimoun. Msye Padayachy, ki mannyer ou vwar sa bann vol pe arive koumsa? Yes, an zeneralman la, akoz petet bann dimoun ki konsernen ti kapab fer en lenvestigasyon kot lapolis, kantite case vol pe antre toulezour. Zot menm zot, zot bezwen anmenn sa pli devan pour nou konnen. Anyway, nou pa pe ekspoz kantite vol ki nou annan, me selman nou anvi egzakteman war leta nou kondisyon i ete. Akoz dan nou prop pei, en pti zil, nou pe viv avek traka, nou pa konnen si nou scooter pou ganny vole bomaten ler nou leve. Wi, sa dir mwan si scooter, i annan ki vini leve, met dan pick-up. En kantite scooter in ale. Ozordi, in ariv lo transpor. Demen, avyon osi pou perdi. Si zafer i kontinyen koumsa, be bann la pe fully equipped. E nou, nou bezwen fer bann prevention methods. Ozordi, lisyen kot lakour, bann la i vin met chip. Akoz si lisyen i perdi, zot konnen pour ki. Be transpor osi, nou bezwen konmans met en tracking system, ki sak fwa en transpor i al tes, i fasil pour mete. Akoz sa, en pti zil koumsa, sa kantite transpor ki nou annan, i posib pour nou met tracking system lo tou bann transpor. Koumsa en zour, koman en statement i antre, sa lapolis, i fasil pour li kapab al lo son sistenm, pour li kapab find out kote sa i ete egzakteman. E menm dimoun in konmans met webcam, camera lo transpor. So, sa i pou ed nou. Me, Msye Rolly, dapre sa ki nou tande lo sa reportaz, i dir sa madanm ti tousel dan kordgard Beau Vallon, e napa transpor. Petet mwan, nou get tro bokou film, e larealite i diferan, kot i call lo telefonn, i annan lapolis dan semen, kapab aret transpor. Eski ou santi lapolis annan sifizaman mwayen? Lapolis i travay, i annan, so lapolis i for travay, get ou pa met seat belt konmela bokou. Pour vole, sa pa tro enterfer avek. Si ou pa'n met seat belt dan loto, lapolis i bokou pe get ou, i dir ou met ou seat belt, akoz ou oubliye met ou seat belt la, ou dan problenm, ou pou ganny perdi larzan. Be pour bann zafer, bann ka bann isi laba, lapolis i pti gin pour fer bann zafer, kan pa konnen akoz si, epi lot pti bout pe vin lo la ankor. Sa bann dimoun ki ganny kondannen pour move keksoz. Ler zot sorti dan prizon, zot ganny peye tou, en. Msye Ghislain, ki mannyer ou vwar lapolis i ase... Anfen, kritik pou toultan la. I annan en bon pe lapolis ki travay, ki fer zot travay nob, mon tir mon sapo ek zot. I annan en pti gin petet ki trenn lipye petet. Selman si mon retourn lo sa pwen loto, a lavenir ti tre enportan, parey si sa msye, nou'n ganny plen minimok ki'n ganny vole dan lepase, pa'n war zanmen, i annan ti pa dan danm, mon tande, dan lepase, i annan en ta scooter dernyen moman. Me mon kontan nou pou war sa ka ki'n arive. Me si dan lepase lapolis ti korpore avek sa drayver ki vin fer sa lanket ki'n perdi son loto, donn son chassis number, son engine number, anvoy deswit kot i teste loto, lo zot screen, oke? Pe tranpe la. Li pou al sanz kouler, i pou sanz isi, i pou repenn, i pou al teste. Me si ti en Honda, i annan en ta Honda i maye, ou pa kapab ouver tou sa dekapote pour gete, i pran letan sa pov zonm. Me par sans, ou bezwen fer li, ler ou mon'n ouver, engine number, chassis number, i demann skrib an rouz, kot ou ganny sa loto? Pye! La en fason ki kapab ede pour dekouraz vol transpor lo semen. Parski sa loto i anrezistre lo Msye Paul Lanier, ou si Marc Arissol, ki mannyer i ek ou la? Ou trap li deswit. Mwan, personnelman, mon okouran lapolis pe debrouye, pe seye zot mye. Me zot bezwen lalwa pour fer sir ki sa dimoun ki zot trape, i ganny kondannen, ouswa i ganny reponn kestyon lakour. Me si lalwa i pa ase solid pour tenir zot, soutenir zot andan, ziska ler sa case i ariv ankour, i pa pou posib pour sa dimoun. Menm sa lalwa 24 erdtan kot lapolis. Lannmen bomaten, sa dimoun pe sorti pour li al tir sa keksoz kot in kasyet, pour li al sanz nenport kwa, spare parts ladan, ouswa kouler, lot, lot, lot. I ganny son sans pour li fer son keksoz disparet li. Petet sa moman ki lapolis i anmas li, i sipoze tenir li petet 14 zour, sepa, mon pa konnen konbyen zour ki bann la i rimann. e pour zot kapab find out egzakteman kot sa keksoz i kapab ganny kasyet. Akoz bokou, bokou, bokou bann voler ki'n ganny trape, zot pa dir kote zot in al kasyet. Case i al ankour, zot menm deny not guilty. Menm zot ki'n fer sa, zot dir not guilty, zot ganny sove. Once ki zot sove, zot al fer sa ankor. Alors, lapolis in fer son bout, me ki lalwa in fer? Lalwa in les zot al fer ankor en pe. Eski petet devret annan en konsyantizasyon, petet sansibilizasyon, aret les ou, akoz annan de ler nou debarke, nou lo pti zil Sesel, nou debarke, nou sot en kou laboutik, nou les transpor koumsa. Eski nou bezwen konsyantiz dimoun pour aret fer sa, akoz petet i tant dimoun, i war loto, lakle, i antre, i pran transpor, Msye Marengo? Well, gouvernman li menm, li pa pou kapab konsyantiz dimoun, well, se, ou fodre ou annan ou disiplin, letan ou annan en transpor, ou annan en maksimonm disiplin, fodre ou annan avek ou, akoz ou konnen pour dir sa i koumsa, akoz ki arive? Dan bann pei Lafrik kot dimoun i ganny vol transpor toulezour, tou le segonn. Be alor, be ler ou annan en transpor, sa kalite park, ki tan ou antre, annan dimoun i kit lakle lo loto, annan i kit lanmizik, i fer tapaz, tapaz, bann tan okenn nanryen, bann gogo, tapaz konn zorey. Dimoun i vini, pran loto, i tay avek, konmela annan spare key, konmela demann, ou krwar mwan ek lakle, be ler lot lakle avek ou, transpor pou ganny ouver, i annan remote. Remote i mars lo transpor konmela li. Me lenportan se ki fodre nou, i menm annan transpor, fodre zot pran zot prop responsabilite. Akoz fodre ou fer si, ou dan laboutik apropriye pour ou. Ou pa kapab laboutik, ou pa dan trou, ou dan loto, akoz ou pou ganny vole menm ou. Sansibiliz dimoun, mon pou dir ou petet, non, nou telman en pep edike konmela. Nou tou nou konpran. Krwar mwan, sa dimoun ki vol sa loto, i pa en garson ki bet. I konn le byen ek le mal. Petet ou kapab, me selman nou, ler nou al laboutik ou par la, prezan lock byen ou loto, me pa akoz ki mon'n lock, ou pa pou kas mon vit. Ou kapab antre si ou le, me selman, pour mwan, i fer lapenn. Parey sa dimoun in vol en loto li tousel, me kot ler mon ti war sa karkas, i pa en louvraz en dimoun. Bezwen trwa donn lanmen vitman pour depouye, depouye, pour ale deswit. I bezwen en pick-up osi ki'n vin la, akoz sa bann gran laport, pa bezwen en pti loto. I bezwen en transpor, i vin o bor zot, menm i met lo blok, i leve. Nou war lo rezo sosyal. Wi, wi, wi. Kot ti annan en dimoun i filmen, nou war zot pe pase ek bann pyes loto. E sa dimoun ki ti pe filme, an sa ler ti pe pran kot zot. Wi. Parey pe depouye. Wi, non, non, i pe pas avek. Si ti annan en sans, ou war pe depouye. I paret mwan son landrwa, in deza vin la avan. Wi. Petet pa premye loto ki'n anmenn la pour depouye. Wi. Mon krwar i sipoze i annan en pti pe additional rules and regulations konsernan sa bann keksoz. Akoz lontan ti annan en lalwa ki ti vini immediately, i ti sanz sa soz. Parey si en dimoun in vole, in al vann kot en dimoun, sa reseller i ganny plis problenm. Wi. Alor, si la, en nouvo lalwa i ganny met devan, i dir si en boug i kas biten loto, i ganny 1 an imprisonment, ouswa 50 000 roupi penalty pour en vit. Si in kidnap sa loto, i ganny 5 an imprisonment, 100 000 roupi penalty. I pa pou fer ankor. Petet i pa pou fer ankor. Dakor. Sa ve dir ou panse devret ranforsi en pti pe. Sa mon dakor ek sa ki pe dir, mwan osi. OK, ser telespektater, vwala, nou'n ariv a lafen nou progranm. Fodre esper ki sa bann size in enteres zot. E parey labitid, sa bann size ki'n ganny koze lo la isi, bann pwennvi tou bann partisipan e pa forseman pwennvi SBC. Avan fini, mon remersye ou, Msye Pierre Ghislain, pour vini. Mersi. Mersi, msye. Mersi, Msye Lynn Padayachy, pour vini. Mersi bokou, msye Hassan. E mersi, Msye Rolly Marengo, pour vini. E parey labitid, mon envit tou bann dimoun ki ti a voudre vin partisip dan nou progranm, i tre senp, zot demann mwan souvandfwa, me i annan nimero telefonn avek email address ki aktyelman lo nou lekran, e i fasil, zis donn nou en pti kout telefonn, e zot osi, zot a kapab vin la, parey Msye Rolly Marengo, pour zot vin fer sa pti diskisyon lo bann size ki'n arive dan laktyalite. Vwala, ser telespektater, kanta mwan, mon donn zot randevou dan ankor 2 semenn. Bonswar e bonn kontinyasyon lo SBC.